Chokamnandi kapho Whitney Houston sithi ke na ke on my own phambi kwakhe besina ke uRandy Crawford esithi if only you believe ya sichoncabe ke phela polisi fikele kulamzuzu abasheksheke undwendwe lethu kodwa phambi toba ke sijonge ugqirha wethu mandikhumbuza wena ke osiyayinqoba into ba othini na siyinqoba sharp helps you to access your HIV treatment as soon as possible and support people living with HIV to adhere to treatment. There's no need to wait until you get sick before starting your treatment. Start your HIV treatment immediately. For more information, visit the Siyayinqoba Facebook page or WhatsApp shop on 079 258 7642. 079 258 7642. Siyayinqoba shop. Get tested, get treated. Yeah, masijonge ngapha ke ugqirha wethu kwalicala. Good morning, dog. Mudeni. Msasazi ndiyabulisa ngalentseni. Unjani namhlanje gqirha wami? Ndiphilile, ndithemba nawe uphilile mayoni. Ndiphilile dog noko siya sayifumana le veki. Dog, mandikuphendule umzuzu uzibolisele kubaphulaphuli ngalentsasa namhlanje. Enkosi msasazi, ndicela unibulisa nonke baphulaphuli beVukani FM nguDr Ndabalo uthethayo sekomani ngale mini inhle kanje sawuthi sikhethi noko otata emva kwezikhalazo ezininzi besithi noko akho umuntu okavele ethetha ngengxaki zabo solo uthetha ngengxaki zomama saqomba ke namhlanje noko masike siphathe umba othi uchaphazele otata kuphela. Masase singena emxholweni gqirha wami namhlanje sithetha ngeprostate. Ingaba intoni iprostate gqirha wami? Msasazi iprostate lidlala elilapha kotata kuphela. Dlala elo elilapha enantsini xa kuphela kanye isinye then lijikeleze umbhobho lo sichama ngawo nje masikotata. Ayilodlala litheni msasazi lincinci lingangesayisi yecoin le 2 rand le esinayo ngoku. Cha li-round lona okwebhola. And umsebenzi walo msasazi ayonto ininzi. Umsebenzi we-prostate gland elidlala sithetha ngalo elikhona kotata kukuproducer what we call i-seminal fluid. I-seminal fluid baphulaphuli ngamanzi nje athi ayenze uba le mbewu yotata ibe nayo indlela yokutata njengoba inantsika ithunyiwe apha kumuntu ongumama. So it's just to support ba izibembe ziswime and then zifumane ukutya until ziyofika apho zithunywe khona. Then that's the only use yale yelidlala. Into eyenza ibaluleke basithethe ngelidlala namhlanje is because otata abaninzi abazazi abanalo elidlala until libe nengxaki. And otata abaninzi bayahlala kude kube late umuntu engakhange akajonge belidlala lihamba njani. Okanye wumbi abe nempawu zelidlala kodwa naxa ekwagqirha kuba ogqirha nabo ngalendlela lingahluphi incam ngalo. Ufumanise kuba siyayi-overseer into yoba umuntu sikhe simjonge uba iprostate yakhe ihamba njani na. There has been i-awarenesses ezibacelayo abantu ngotata umuntu uba una age 40 zange akhaye uzijongisa elidlala kuba lihamba njani xa ekwagqirha wakhe makacele nje akajongwe nje elidlala. So yezo awareness azikafika incama apha kotata because sifumanise uba siyaqhubeleka siba nazo ingxaki esesizibhaqe sekulate kakhulu ufumanise uba iba yayibhaqwe ngethuba mhlawumbe ngeye yabakhona into yathi yenziwa. Ingaba zeziphi ingxaki doc eziye zifumaneke kwelidlala? Mphulaphuli i-prostate gland okanye idlala elilotata lineengxaki nje ezintathu kuphela. Either liba ne-infection, libe infected, le nto siyibiza ukuba yi-prostatitis, okanye lidumbe. Okudumba kuhambelana ne-age as into ekhula lidumba, le nto ibizwa ukuba yi-BPH okanye i-benign prostatic enlargement. Okanye msasazi ethubeni especially kubantu asebelele iminyaka eseyihambile libe ne-cancer. Ngelishwa ke i-cancer into ekhohlakeleyo kaphulaphuli noba ikweliphi na ilungu lomzimba iye ithi isuke kuloo ndawo iqale kuyo ithi sayigcwale umzimba. So yofumanise abantu abaninzi abanendlala ukunantsika ukuthezeka kwemizimba yabo ayinanto kwenza nale cancer per se. Inento kwenza noba le cancer iye yathi yasuka kwela dlala yathi sayagcwala umzimba then ke ngokuchaphazeleke namanye amalungu ebengasoze ba achaphazeleke ukuba ingakhange cancer iqale kwelidlala lotata. So zezo ngxaki ezintathu qha infection, kukudumba kwalo kunye ne-cancer of the prostate. Masiqale ngapha doc kwe-infection into yoba mhlambi iba yintoni enode ibangela into yoba elidlala libe lifumane infection?
Msasazi, uninzi labantu abangotata banalanto ekuthiwa yi-UTI. Sasike sathetha ngayo apha emoyeni i-UTI kuba umuntu azibe etshiselwa ngumchamo, ibe umuntu engenanto inokwenza noba ibe yi-sexually transmitted disease. So sisigulo esinokufunyanwa nangubani na, nangona sixhaphake koomama, ootata bayakwazi uba bebe ne-UTI. Uye athi ke ngoku umntu waba nale UTI mhlambe ayingayizisi kwagqirha, infection inyukele ide iyofika inyuka njengalo mbhobho sichama ngawo, iyofika phaa edlaleni ilenzele i-infection elidlala. And most i-infections zelidlala zenziwa i-bacterial infection, and umntu angane-acute prostatitis okanye abe ne-chronic. Umntu one-acute ngumntu oqalayo uba nayo le nto ye-prostatitis, athi sakuyinyanga ibe iyaphela. Umntu one-chronic ngumntu oye wenza late kuthi samnyanga yayanyangiseka yaqhubeleka kumaniseka uba umane qho eba neempawu zokuba laa nto ebenayo ekuthiwa yi-prostatitis ayidanga yanyangeka. Kodwa ke ngokuza kwagqirha ethubeni yambi ibe iyanyangeka. Ndiyafuna msasazi uyichaphazela uba umntu one-prostatitis okanye umntu one-infection kwelidlala ayithethi uba usengciphekweni ye-cancer, and ayithethi uba yi-cancer leyo, ayinabudlelwane i-infection elidlala kunye ne-cancer yalo. So aba bantu usually it's a complication of i-UTI xa befumana le nto. And iimpawu msasazi, iimpawu nje ezilula eziqhelekileyo ekuhlaleni, uba umntu athi xa echamayo ube buhlungu okanye achame rhoqo, okanye ufumaniseka uba une-pains angayiqondiyo apha kuye budodeni, okanye apha kuye ngaphakathi ku-pelvis, okanye apha kuye ngaphantsi kule ndawo phakathi kwesingqobo sesotata kunye nalaa ndawo yenantsika esitiwa ngayo ezimpundu kuthiwa yinantsika kuthiwa yi-anus. So ufumaniseka umntu une-pain nje kuloo ndawo efane. Umntu omninzi ke msasazi uye ayive xa ichophile, singakumbi kwindawo eqinileyo, noba sisitulo noba lilitye loo ndawo xa ichophile, afumanisa uba tshini njengoba ndichophile ikhona into ngathi yathulukala njengoba ndichophile. So luphawu loba lidumbile eladlala, so funeka umntu areste ujonga uba yintoni elidumbisileyo. Uyakwazi ke msasazi umntu abe ne-prostatitis ibe ingenazo impawu, into ebungozi kakhulu ke leyo. But ke athi xa ize kwagqirha xa sisenza le nto kuthiwa yi-routine check-up, njengoba sibakhuthaza abantu uba kanye ngonyaka umntu makaze kagqirha noba kuyeva nto azokwenza i-check-up. So iye ithi ka sibona uba ngumntu ongutata ozokwenza i-check-up, siyichaphazele into yokujonga elidlala, fumanisa uba nyhani siyakwazi uzibhaqa inantsika izinto umuntu ebengekeva nto yena kuzo. Enye ke umsasazi into eyenzeka ufumaniseka mhlawumbe echama, umchamo lo uphuma weak, funeka edumise kakhulu uzuphume, so awuphumi kamandi nge-stream esinormal. Owumbi ufumaniseka uba nangona segqile ukuchama uyashekela umchamo, ufumaniseka uba ebegqibile kodwa xa izijonga apha kuye ufumaniseka uba kusekhona into evuzayo okanye azibhaqe emanzi kodwa besanda ukuchama. So ziimpawu zoba lidumbile ke ngoku eladlala. Yona umhlaza eqha wam ingaba mhlawumbi because sesingenile lapha ekudumbeni isuka ku-infection then lidumba idlala, then ke xa ifikela apha ke ngoku kwi-cancer ingaba mhlawumbi although kuye kutsho into yoba akabikho exact unobangela owe-cancer, but ingaba mhlawumbi xa sisiya kwi-prostate cancer izikhona izinto abanothi ootata baziqaphele ezinobangela into yoba umntu athi kanti uyawufumana umhlaza. Sasazimhle lo mbuzo kakhulu. Ndifuna abaphulaphuli bayazi uba i-cancer ye-prostate ngu-number 2 kwi-cancers ezinothi zichaphazele ootata. So xa ungumntu ongutata uzazi uba une-age over 50 yazi uba kwi-risk ye-cancer ye-prostate, because 1 in 8 men, i-statistics sithi omnye kumadoda ayi-8 ebomini bakhe uzohamba achaphazeleke abe ne-problem enokwenza ne-prostate, ingakumbi i-problem ezawuthi ingqamane ne-cancer le ye-prostate. Yayaziwa msasazi uba isukela phi i-cancer ye-prostate, kodwa into esiye saziqaphelela singogqirha kuba abantu aba-more than age, abangaphezu kwe-age 50 years, ngabo abasengciphekweni uba bangane-cancer ye-prostate, and ixhaphake kubantu abamnyama ngaphezu kwakwezinye iintlanga. And msasazi umntu ofumaniseka uba utata wakhe okanye abantwana okanye ii-brothers zakhe ukhe wane-cancer of the prostate, it runs in the family, so there's a family correlation. So utata wakhe wanedlala le-cancer, le-cancer of the prostate, so njengomntana wakhe kufuneka ube ngumntu ozamane uzijonga rhoqo, because nawe kungenzeka uba as ukhula uzawuhamba ube nayo. And msasazi nento ye-weight enkulu, i-obesity has been correlated strongly with i-prostate of the cancer. So ootata aba banemizimba emikhulu kakhulu basengciphekweni uba umntu angathi xa emdala ahambe abe nenantsika ne-cancer of the prostate. Gqirha wam, indlela eke kudiagnose ngayo zonke ezi zinto ezihambiselana ne-prostate bazeziphi indlela enenza ngazo, nidiagnosa kanjani?
msasazi abantu abaninzi abangezi kugqirha xa benezimpawu eyona nto bayoyikayo yindlela esisiyijonga ngalo elidlala. Abantu bangotata bayazoyika intlungu njengoba bengazi ngaphambili nje bayayazi uba umntu once abanale ngxaki ugqirha kufuneke afake umnwe apha ezimpundu alimasaja alive elidlala balidumbe kangakanani laphelela phi na. So kuphela kwento abayoyikayo leyo ayikho buhlungu msasazi more than i-uncomfortable because umuntu ongutata akaqhelanga ukufakwa mnwe ezimpundu. But ngelishwa we call this a digital rectal examination. It's the number one yendlela esidiagnosa ngayo umuntu ongutata uba akadunjelwanga lidlala phambi koba singenza nayiphi na i-test. Siye sithi ke sakufaka lo mnwe ezimpundu kumuntu ongutata salive elidlala balidumbile senze i-test ke ngomsasazi. I-test ezo i-test yegazi ekuthiwa yi-PSA. Le PSA msasazi is a prostate specific antigen. Le test siyisebenzisa for ukuscreena na for ukujonga uba umuntu seyihambe kangakanani na uba umuntu unedlala une-cancer of the prostate. Ibinyukile lo muntu kufuneka enziwe further test ajongwe side sibe siyaqiniseka ukuba nyhani lidumbe nje qha na ngenxa infection okanye lidumbe kuba umuntu emdala okanye lidumbe kuba umuntu ene-cancer. Siyakwazi msasazi uba sithathe nenantsika nethotshi lesilayite siyifake apha embhobheni wokuchama umuntu ongutata kuthiwa yi-cystoscope sijonge ngaphakathi uba akho nto na ikrokrisayo uba umuntu uneempawu ezixhalabisayo. Ngoba eyona nto esiyixhaleleyo zonke ezinye ziyanyangeka, eyona nto esiyixhaleyo msasazi kuba umuntu ingathi kanti uqalwa yi-cancer. Ngoba i-cancer xa itrithwe kwa-early iyakwazi uba iphele, xa itrithwe late seyithe sisase igcwele umzimba uba khona ingxaki. Sinayo nento ekuthiwa yi-transrectal ultrasound. I-ultrasound le siyifake ezimpundu nayo ikwazi ukujonga uba ubungakanani siyimesharishe kakuhle. If infection umuntu ufumane antibiotics, but umahluko ke ngomsasazi i-antibiotics ze-prostatitis kufuneka umuntu azitye ixesha elide from 7 to 21 days. Ngoku ndandikhe ndavela apha enantsikeni emoyeni ndithetha nge-UTI enakwa ezimpawu zifanayo ne-prostatitis okudumba kwelidlala umuntu otshiselwa nje ngumchamo kuba ene-infection yomchamo. Abo bantu bezintso i-treatment yabo ngu-3 to 5 days, but once ibona uba nedlala lidumbile kufuneka i-extend i-treatment ihambe ixesha elide. Sithi ke mfana xa sifumanise uba lo muntu akana-cancer qha unalaa nto kuthiwa yi-BPH uba lidumbile lidlala ngenxa ye-age, then abo bantu ke ngoku i-treatment yayo siyakwazi uba umuntu anikwe ipilisi ezilishwabanise elidlala liphinde libe right kwenzela bakwazi ukuchama kakuhle. Okanye msasazi umuntu lisikwe nje kwinto indlela esifika ngayo le prostate siyisike nje ba imvumele umuntu uba angabhlokhelwa ngumchamo. Ngoba ufumanise uba ethubeni wamba wabubhlokha umchamo ungafuni ukuphuma umuntu angakwazi nokufaka ikhaphetsha. Kwicase ye-cancer msasazi ke ngoku eyona i-serious into ebalulekileyo kufuneka sijonge uba if umuntu uneempawu ze-cancer, le cancer isephaa kwelidlala kuphela na okanye seyithe sisana kwezinye indawo. Indawo yokuqala ithi sakuyo kusesinyeni, then ihambe iye emathanjeni, then ihambe ngegazi, ihambe nge-lymphatic system, ii-nodes ezikhusela kunantsika ezikhusela infection emzimbeni. So umuntu abe namadlala adumbileyo, then ethubeni ke ngokuzayo amalungu omzimba. Inechuku kakhulu ke msasazi xa siyithe saa ngoba iba isephaa kulaa ndawo qha kwelidlala siyakwazi uba silisuse lidlala kunye ne-nodes zalo laa nto kuthiwa i-radical prostatectomy. So siyalisusa kungcono lingabikho msasazi kunoba lize ne-cancer. So umuntu abe usindile. Okwebele uba umuntu une-cancer yebele elisesekwistage esi-early siyalisusa ibele then umuntu abe usindile. Kodwa uba umuntu uze late seyithe saa emzimbeni ke kufuneka lisuswe ibele emva kokwatshiswe. So kuye kufumanise uba nalapha kwelidlala uba umuntu kuthi kanti le cancer seyihambele ngapha kwelidlala ufumanise uba sifuneka silisuse lonke idlala, silisuse theatre, silijule kude emva kokuba umuntu ahamba wenza le nto kuthiwa i-radiation therapy kutshiswe i-cancer cells ezilapha emzimbeni. Bambi ufumanise uba umuntu sinika ne-hormonal treatment okanye i-chemotherapy, i-treatment ekayisebenzise ezama ukulwa nale cancer apha emzimbeni. Siye kwanayo into kuthiwa yi-immunotherapy. That's what's nice about cancer of the prostate. Yithi xa siyibhaqele msasazi zininzi options zokuyinyanga. So ufumanise abantu bathe bane-cancer ye-prostate umuntu uyakwazi uba after efumene yonke le treatment umuntu akwazi uba aziqhayise ngoba u-cancer free, nto leyo inqabile kwezinye iintlobo ze-cancers. So uyakwazi uba ngoku ukubhaqela uba une-cancer yedlala lotata umuntu anyangeke ngokupheleleyo, which is why ibalulekile uba wonke umuntu ongutata more than 50 years ongazange wayozijongisa ahamba uzijonge lidlala. Ngoba noba unayo le cancer singamsindisela ubomi ngoba i-cancer inye cancer zimbalwa noko sizinca ngayo singogqirha uba siyakwazi uba siyinyange iphele uba umuntu uze ngethuba kuthi.
Gqirha wami ubuzaza be-infection nokudumba kwelidlala ngoba ke so kamandi sozibalile i-complications ezinoba khona xa umuntu ethe wade wafikelela kwi-cancer, but ubuzaza phambi kwento yoba mhlawumbi idate kanti mhlawumbi ngathi afikelele kwi-cancer zeziphi ezona zinto ezinoba bubungozi zenza ubomi bakhe bungabikho lula xa yethe wanale infection still wayiyeka ladumba elidlala? Msasazi, umuntu one-prostatitis, infection nje yelidlala othi akeza kuthi wanyangwa, i-infection umzimba uzakwazi ukuyilwa infection ibe ngathi iphelile, but ubaba nento kuthiwa i-recurrent. So umuntu uhlala nje engumuntu nje unezimpawu ezingapheliyo because infection ayidanga yaphuma egazini, umzimba uyayilwa iphinde iphuncuke, so it becomes recurrent. Ufumanise kuyahamba iminyaka umuntu kokoqhoye kwagqirha uyele into eyi-1, okanye umuntu umsasazi ihambe imphazamise ireduce le nto kuthiwa si-sperm count kuye, nto leyo inomchaphazela iba indlela anothi afumane abantwana ngayo. Ufumanise uba umntu ufuna abantwana kodwa akade akwazi ubafumana just because i-sperm count sakhe silow. Sithi sakuyijonga le nto sifumanise uba tshini lo mntu ublopheke ku-prostate lo, so sakuyilungisa loo nto umntu atsho akwazi ubafumana abantwana. So uyakwazi umntu angafumana abantwana ngenxa ongezi nje uba ene-infection ye-prostate. Then ke kube khona ke ngola risk ye-urinary retention, ufumanise uba umuntu unamazantsi, umchamo uyawuva nanku kodwa akwazi ukuphuma, funeka edumzile bangadumiseki, kuphume nje ii-drops ezincinci ezithi zimngcolise, ufumanise uba akakwazi ukukhupha wonke umchamo. Ayikho comfortable kaloo nto msasazi kakhulu. Then kubantu balidlala elidumbileyo laa nto kuthiwa i-BPH ehambelana ne-age, ndiyafuna uyibalisa msasazi uba 50% yootata at age 60 baba nayo okudumba kwelidlala. So okudumba kwelidlala ayiyo cancer ncam, it's just i-BPH, benign, that's why kuthiwa i-benign. Then by age 85, 90% of all men will be having okudumba kwelidlala. So most yabantu abangotata abadala kufanele bahamba ku-urologist, oogqirha bootata ngenxa yelidlala qha, because yona ngxaki esihluphayo. Into beze ngaphambili abasasazi abantu kuba umuntu uthi ezijongile ephethe umchamo athi efike etoilet sekezimandisile, okanye athi xa emile phaa etoilet efuna ukuchama ufumanise bona into ekuthiwa yi-hesitant, uthi ngosekelile umchamo uphuma kodwa awuvu khona, then ekuthiwa emva kwethuba akudinisa kakhulu umchamo ube ngokuqala ukufuma. Omnye ufumanise uba umphatha ngomchamo ufuneka uchama ngokuthi efika phaa besezichamele, omnye ke ngokube nalaa peyini engapheliyo. Abanye ufumanise bakhathazwa yile nto uba ikhala yomchamo, because the more umchamo uhlapha esinyeni kufuneka uphumile uye uba dark ude unuke kakubi. So ufumanise uba uthi ukhupha umchamo lo uyanuka okanye unombala angawuthandiyo. So abantu baziswaze ezo zinto kuthi. So umuntu one-benign prostatic hypertrophy akayizisa kwagqirha, imenza umchamo ubhlokhe, yenza umchamo ubuyele emva ezintsweni uyozidumbisa, le nto kuthiwa hydronephrosis, and umfaka engciphekweni mphulaphuli umuntu onale nto ongazisanga kwagqirha uba abe nala nto kuthiwa zii-bladder stones, amatye la ufumanise umuntu uba nawo, siba nawo nakwi-gold stone elikwesibindini, kodwa onamatye axhaphakileyo ngamatye asezintsweni nasesinyeni. Ibuhlungu ke umuntu onelitye msasazi, liyambhlokha, limsike, limenzela ipeyini kungathi ngumntu lo uzawufuna ukubeleka. Then ke babe ne-infection yebladder, le nto kuthiwa yi-cystitis. Then kubantu be-cancer msasazi, umuntu ongakhangeze ngethuba izawuthi sayigcwala umzimba wonke. Abantu baluzi weight, banamathambo azoba krumkrum because la mathambo nawo athe sayi-cancer, so kumanise umuntu uphukile akakwazi ukuhluma ngokukhawuleza. Then ke ngoku baba ne-erectile dysfunctions because i-cancer ibulala nemithambo le, so kumanise umuntu ke ngoku akakwazi uba aziko uba usengulaa tata ebenguye, nto leyo bakhathaza kakhulu abantu bangotata. I-poor stream, abakwazi ukuchama, bane-incontinence, umchamo nje uyaziphumela lo xesha bahlale benuka umchamo. So ezi zinto zibenza msasazi babe nengxaki kakhulu beze ngaphambili, but sibe sekulate xa se izimpawu ndizibalileyo sekuzizo umuntu ezimzisa ngaphambili. Kodwa ke inobungozi msasazi kakhulu umuntu ongezanga kuthi kanti unelidlala lidumbile, noba line-infection noba line-cancer. Into ebalulekile msasazi uba umuntu makahlole ngexesha kwenza siyazi ingxaki anayo, siyisombulule. Ziyasombululeka zonke ezi ngxaki zontathu. Gqirha wam, amazwi nje okugqibela kubaphulaphuli especially ukhuthaza abantu abangotata for i-check-ups ngoba kaloku isoloko bangoomama bathi hayi man ingandiziva kakuhle akhawuleze kwagqirha. Just nje phambi toba sibe siyayivala incoko yethu yanamhlanje. Msasazi, kuba sinantsika siqaphele uba ezi ngxaki zonke ziyathanda uba by age 50 ufumanise uba uninzi lootata sebenazo ezi ngxaki. Siyabakhuthaza umuntu ongutata umameleyo okanye lo umama umameleyo uzazi unotata wakhe kule minyaka okanye umyeni wakhe kule minyaka
ongazange akhamve ethetha ngelidlala ekhayeni afika ayivuse le topic atsho uba if una 40 from 40 years on ne-medical aid ziyayibhatala naseziklinika sigxothi nasenantsikeni infection bavuyela abantu abenza ngaphandle bengenazinto nasesibhedlele uyakwazi ukufika ukuthi ndina 40 bendizethethwe eredweni kuthiwa umuntu ongazange walijonga idlala makazolijonga ndizozijongisa uba idlala lam lotata alinangxaki na. It's an easy thing msasazi ulala ngecala sifaka umuntu ezipundu sithatha igazi sikufowunele sithi safe sithathe nomchamo siwutheste. So siyabakhuthaza abantu mabazoyenza i-check up noba kukanye ngonyaka. Then emva koba umuntu eze kayi-1 ngokwe-risk yakhe umuntu engakhange sifumane into kuye sizayixelwa sithi date uba hayi ke saphinde sikubona after 5 years. Umuntu esibone into ezikrokrisayo siyamxelela uba buya after 2 years. Umuntu oneempawu ezicacileyo uba sisengxakini apha siyamxelela uba ke buya after 6 months siqinisekise uba nyhani usengxakini. Emva kwe-6 months xa simbhaqisa usengxakini simthumele to the relevant specialist abantu sithi zi-urologist aqaliswe ke ngoku atrithwe. So ibalulekile msasazi abantu abenza i-check up nawuphi na umuntu ongutata esiva into engevanto if umamele ngalo mzuzu uneminyaka engaphezu kwe-40 years zange wakwanento emdibanisa nogqirha ngedlala lotata makayozijonga ngoba abantu abaninzi baba asymptomatic. I-worse msasazi ne-cancer apha ekuqaleni the first 2 stages ufumanise umuntu akanazimpawu tu by the time umuntu esiva iimpawu sekonakele. So sifuna abantu beze kwangethuba because iyathanda ukuthula elidlala lingcole sekonakele. Balulekile kakhulu igqirha wam. Doc, sibamba ngazo zozibini tata sibulela kakhulu nge-information ebaluleke kangaka. Themba bake uzawuthi ube nemini emnandi neveki yakho ihambe ngendlela ibe miyoli. Ndiyabulela kakhulu Doc up until kule veki zayo. Ndiyabulela msasazi wenkosi. Enkosi gqirha wam. Yamphulaphula uzivele ke nguye ke uDr Lubabalo Ndaba yena ke phake kokoma namhlanje sithetha ngeprostate idlala elikotata libe nengxaki especially nje if nje ufuneka uzicenge man khawuzicenge from time to time nje ukuhamba uyolicheckisha into ba ngabe yonke into isahamba ngendlela na ezovile ke into bazikhona i-complications ezibhlungu kakhulu onothi ube nazo if uthe ke wena ke awazicheckisha into ba idlala lakho lisesempilweni.